الحمد لله رب العالمين الذي حذرنا من الاغترار بهذه الدار وأمرنا بالاستعداد لدار القرار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه المهاجرين منهم والأنصار. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى ولا تغتروا بدنياكم، فقد حذرنا الله ورسوله من الاغترار بالحياة الدنيا، وقال تعالى: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. أيها الناس، اعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم أن تعتبروا بما ترون وما تسمعون مما يجري من الحوادث، فالشهيد من وعد بغيره. قال تعالى: أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. وقال تعالى: فاعتبروا يا أولو الأبصار. وقال تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وما نزل بلاء إلا بذنب، وما رفع إلا بتوبة، فيجب علينا معشر المسلمين الرجوع إلى الله بإصلاح حالنا، فلن يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها. أيها المسلمون، إن نبي الله صلى الله عليه وسلم قد حذر من الاغترار بالدنيا غاية التحذير، وأخبر صلى الله عليه وسلم أنه ليس لأحد من هذه الدنيا سوى بيت يسكنه وثوب يلبسه وقوت يقيم صلبه، فأخبر أنه يتبع الميت أهله وماله وأمله، فيرجع أهله وماله ويبقى أمله. ونسأل الله أن يمن علينا بالتوبة ويوقظ قلوبنا من الغفلة. أيها المسلم، لا تغتر بحياتك، فكل من عليها فان، فلا تغتر بصحتك، فلا بد يوما أن يمرض منك الجسمان، ولا تفرح بشبابك، فما تدري إلا وشرت أضعف الكهلان، وكن على حذر من الدنيا. فاتقوا الله، واعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. Pẽgd be newẽnde, pẽgd sõma newẽnde, wõn la maan tɩ d yẽ wãn pẽgdba, wõn la wilgd pẽgd ning sẽn ta wẽnnaam daab n sõm newẽnde, wõn la kɩs tɩ yẽ wãn pẽgdba. wẽnnaam la naab ninga n naan bõn-naan tɩ gill fãa n goondeba, hazarna saban-kãng n bugs tõndo min n iqtirar bi hadihi dar, tɩ d ra belgd meng ne dũni-kãnga ye, zak-kãnga ye. Saban-kãng bugsa tõndo تدا بلغت منها نزاع كانغا دون نزاع كاي وأمرنا بالاستعداد. طبعا كان شغل تندو تد في الفار شغلون بين لدار القرار ذاك نين هي تمن دو ذاك ني الكيوم يدو وانا كي هدا الكيوم ارجنا. واشهد ان لا اله الا الله itanga do to mahabir konshira to sabin tunna hakik babe shamba wende wahdahu la sharika la wanna ya tan zabal lagman tare una gunni lagman tare wa ashhadu anna muhammadan na tabon konsishine biya muhammad zusa muhammad biya wanna yemsun ya tentuma wanna tunsha wanna buh la sharika la yutul al barak bi nabiyya minga nabi zakram la sahabti muhajirin minhum نمني تفهم معكن زين كين من دينا صحابة فورن ونام يا بيت جلينغا والأنصار
لمن دين ماكرم هن زين كين من دين تفهم بلامبي تبشاكم فوق نبياما تبون بهم في أنشار ونام يرد تانينغا أما بعد أما قوم كان لول فول ما أيها الناس يا يمين بجيفا كن تكون ولا يدا يا من الإسلام زمان زين وندي ولا كيف دي وين زاتبا ولا تتروا بدنياكم إدرك الدنيا بالغد من زين الدنيا بالشغل فقد حذرنا الله وإنهم بوسة تندر وإنهم سوء تنجو ورسوله وإن تنتم بوسة تندر أهندي وإنهم قاملوا والفورين بوسة تندر من الاغترار بالحياة الدنيا تدى بالغد بالمدن كان وقال تعالى لن هي لبقنا فويا يا أيها الناس وإن يلقاه فويا يم نبا جلي إن وعد الله حق فقلتونا وإنهم كلهم بنين يا شيرا وإنهم كلهم يدنين يا شيرا إتان كلام نيت وتو تبيد وإنهم كلهم جنس يا شيرا ميد كونستيتون وإنهم كلهم يدنين يا شيرا تون كول كاتين جيرا وإن كولدرو تون ديفان كاتين ديفان وإن كولدرو تون تاك نافان كون مانغن تاك نافان كون وإنهم كولد يدنين هكا وإنهم كولد بنين يا شيرا فلا تغرنكم الحياة الدنيا لا بلغم الدنيا بلغنا ولا تغرنكم بالله الغرور ذلك دنيا بلغ ميغان بلغ ميته نجيمة يا شاورو إدنا يوتو تنا يوتو كمان يتوانها وانا يوانوانا أيها الناس يا يمن بجلي إلموا بانيا أن الله سبحانه وتعالى تنام نام يوالي نام جسا أمركم بانتون شغل غيامبا أن تعتبروا تي تغسين جسي تغسين بما ترون يمهن ينيس تبرون يمهن يرى وما تسمعون لهم ينيس مما يجري بمن هنس الدنيا من الحوادث يمهم تيا وتونا لا كين كتغني لا ذاكن لا كين محب تابلا هو نبتهري بغيلا هو نبقى يلا هو نبيل يلا كين ذاكن كويلا كين كتغني نبقى بيا وجدغ نبي ما نقول يمهم ينيس بجلفان يا يل هندام كلمن ديغل كنان كواي فشهيد من وعاش بغير نبي أم يلم تجنون شبا أنا كيتي دي جنون دمبا جنون شبا يا ندهن ديك ندي يل ما نحمن واجو ديك ندي يل ما نحمن واجو فمن يل كاتن كانده ندي يل دن كانده دي يام شبا فمن تاكتن جهي وتلم مان يا وين لا فلاتن توم ندو جهي نبي شا وين وان كاتن توم يا نين لا فلاتن مانو جهنم بن مان نيتون ياب وان دونيكا تنان كسال كيوما نبن بيت في دوني تايون تشيبون تبتين تين ربي لتوم سامين ياب توم سامين فمي هاندا تاكو توم وتو تو شاو يدوني بن بتين تين ده يلن نغود الكيوم داد ولا ما عند شغل فان تانداد مي يني وينغا نبي يني وين تو ان شاء وين ان شاء تو كود بام تبام لا شام دو بريزيدان تبلو تنبا اي ابون لو ابون يني وين تنكانغا ابون نام هنبكا ابون مالوتو جدبون لو يا ولا باهيا فمي ديكرين ما توم دي تان نام تو موينغا بو تومي تو سا كامب نان يلونغوم دا تو موينغا يل نان تو ما نيري بو تومي تو سا كامب نان تنغوم دا تو نيرا يل ولا ما شغل سانغ رن لا ابي فو جنو سبيان هنديك او تو توم نما واجو يلا وين يليا أفلم يسيروا في الأرض ينفن تقهدن جتن وانغزرون فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم جهنم نيجبن دنگم يام تارن تومه نلوغا ولا باهيا ولا نيل ngomda ولا نبا نيل نتارن ngomda بيالا فوق لين يام نهاند تومه أمثالها يام بيليا بامبلا تومه نيلن لوغي فبيليا هم تومه توم نيلن لو فيندا tuma wenga fone ha yo fone bi yo tuma so mwe to bi ran ta ron gomna tum shong dam na bi Allah ma yam hum dawa tum mwe dam la ka dun damba afir'aun damba haman damba abu jahal damba bam yi tum mwe damba wata tum mwe dam na hince be ne ba temti nunna bam la fone handa ta to hore kan yiboto ina kun ne bam lam gona
wẽnde me yeelame fa'tabiru ya ulul absar yãmb ne tagsd n get yaa yãmb dãmba rɩk yama n tagsd n get la y boog y tʋʋm wẽna la y boog y mii sãanga la y bool y mii neb rãtga la y bool y boog y mii neb ko-tʋʋm soobo yãmb wa n tɩ mii wẽng ning fãa boog tɩ neb n deng n wɩng ko-tʋʋm tɩ so neba la b ka tõog tɩ wẽnd sẽn pʋlmã yik ye ka tõoga tɩ wẽnd sẽn pʋlmã yik ye wẽnna maaned gũudu dɩ la wẽnd yeel yaa la wẽnd yeel yã inna allaha wẽnd yeelame tɩ y bãng tɩ bãmb wẽnde la yugayir ma bi qaumin wẽnnaam pa tẽdgd neemã sẽn maan n kõ neba hatta yugayiru ma bi anfusihim wẽnnaam la neemã n kõ tɩ y yĩmi n kiis wẽnde n sãam neemã wã tɩ wẽnd yaool n wa ne nongmã sãn kõ neemã buudu wẽnd ka sikd neemã n kõ neba n le wa yãk neemã wã n basba rẽnd wa n yii bab nengẽ bãmb n lebd n wa sãam neemã wã tɩ wẽnnaam deega tɩ b yaool n zĩimã sã yaa woto yaa naab la b kẽ-yã tɩ ka bãng naabã zãab tɩ yẽ loos wẽnnaam wa rẽnnaam wẽnga t'a wa nams tɩ zes n gilgdẽ yaa sa-koom la b kẽ-yã tɩ ka pʋʋs n nam bala ka maan tʋʋm beedo ne to-koomã tɩ wẽnd yãk so-koomã n bas tɩ lebg ware tɩ y yãbd n gilgdẽ tɩ yaa bũmb ning la wẽnd kõ tɩ ka pẽng wẽnde la a bãng tɩ yaa neemã la wẽnd kõ-yã a sã n wa loog n sɛ ayo y zĩim bas yaa yaa woto re tɩ loog n sɛame wẽna gũnd wẽnnaam neemã kɩɩsgo وما نزل وين لم ير وما نزل بلاء مصيب كبه نشيك تنه إلا بذنب لم توايا ذنوب لا يتوميا تونا نشيك مصيبة تنه ولا قلنا ذنوب توما وما رفع إلا بتوبة مصيب من وين فشك يأكل مصيبا بحتنga إلا بتوبة لم تتوب بهاي ذنوب هم توبي لو أنت يأكل مصيبا بحنا ولا توبته فيجب علينا معشر المسلمين يا واجب نتندو يا يما الإسلام زمان الرجوع إلى الله تلب ونام لنغن نتوما بإصلاح حالنا إدمال الحالة فلن يصلح آخر هذه الأمة بانتي زمان كانغا بمغة مالا زمان كانغا إلا ما أتلها أولها يا بني هندن مالا لينم دامبا ناما يام يولم دامنا يامبا هنتام فوم هنا نف يامبا rẽnda sẽn deng n naf rẽenem dam tɩ b loogo wẽnd me pa nam sɩd neba rẽndame tɩ neb n deng n tʋm tɩ loos yãmb nãmb ha wa tɩ wẽnd namsba wẽnd yoaba ayuha almuslimun yaa yãmb lislam zãma inna nabiya sallallahu alaihi bãnga tɩ wẽnnaam nabiyaamã tɩ yaa wẽnnaam nabiyaamã kal hazara min al irtirar a bugsa tõndo n sõo tõnd nug tɩ y bas beelg ne dũni kãnga gayata tahzir بوجو هنتا شاكي وأخبر صلى الله عليه وسلم عند من كنتم كباري أنه ليس لأحد من هذه الدنيا تدني كان ندباي كبير ين شو دني كان سوى بيت يسكنه فمن هو أنت شو بمن فهم فهم ذاك روبل من كينغابي فمن ما فهم دوم من كينغابي لفون شو وصاب يلبس لفو فمن شيء يله تانير وكوتن لكيم سلبو الذي تدفهم دتكين بقوم وأخبر أنه يتبع الميت وأنهم تنتم لهم كونتون كباري تدبع تند هنكي يتبع الميت هنتون كوما أهله وماله وعمله يا يلتان تون كوما دا يوغم يا يلتان تون كوما دا يوغم يا فزا كلام فبودا ففميوا fo buuda fo famille fo kamma la yop la kimdam la famille gildi la yaase ba min tun fo min daga di on wa maluhu le mon pour di ya aljaka fo aljaka fo nda mobile en kenda la monter da min jo la bon fo aljaka na ya fo min kin yo on wa amalu la fo tuma mas fo tuma ya tum songo yin daga di on ya tum wenga yin daga di on fa yarju ahluhu wa maluhu tãab la sẽn dab deoogẽ yaa buudu yaa arzaka yaa tʋʋma la a yiibã na n lebg n waa yiri yiibã bãmb na n lebg n waa yiri arzakã yẽ lebd n waa yiri mobila ka na n na n mobila n busda wa ka na n na n montaar dãmã n busi foomã yɛba la busda tɩ b le lebg mobila ba n dãm n demaal n wat yiri deng taab yiri
tɩ neb kell n get mobila ne yam a bõne na n soo adama a bõne na n soo mobil kãnga masãm sã rat mobil de yaa naane kota a bõndo kamba wa fo kamba nos yopa masã la ka laasd mobila n kõs bãmba tɩ neb maan yam masã na n pẽneg bãmba n paam mobila n kẽede rẽnd mobila sẽn tũ foom n kẽng yaoogẽ wã mobila na n lebg n waa yiri ne monteer dãmbã la ad yakã yẽ loogr poore fo zãma ning sẽn la sõngd foomã wa tɩ bãmb me mi sãanga bãmb me mi tags wẽnga bãmb n tõe n wilg foo tɩ so ned ko-tʋʋlga bãmb la neb sẽn yaa nin-wẽese n mi sãanga bãmb gila fãa na n lebg n waa yiri f zarem sẽn yaa nin-sõma woo f zarem sẽn yaa nin-wẽes woo f buud sẽn yaa nin-sõma woo f buud sẽn da yaa nin-wẽes n kis foo woo neb woo ned sẽn dag n yaa fo neba bãmb gil fãa na n lebg n waa yiri ne ad yakã fa yabka amaluhu sẽn kelmã sã yaa foonos tʋʋmã inna lillah wa inna ilayhi rajiun foonos tʋʋmã sã n na n pa yaoogẽ wã f neba woo f zarãmbã woo f tũud-n-taasã woo sẽn da sagend b foo sagl wẽes tɩ zĩ yʋng tɩ yaa dũniyã bɛda ka na n tol n paame sẽn da dũni kala wa tɩ yɩ dũniyã yʋʋm ka tɛk mam sẽn yet yãmb woto ka ka na n paam kẽn date ka na n paam me sãn dat be mank n get yʋʋm wãna paama n sɩda rẽnd bãmb dãmbã fãa na n lebg n waa yiri n bas ãna foonos tʋʋmã mas yaa tʋʋm sõng wa fo faman yamal miskala darratin khairan yara man yamal miskala darratin sharran yara n bas foomã sã yaoogẽ wã tʋʋmã yaa tʋʋm sõng wa la yã yaoog pʋgẽ masã tɩ bus foom nan ka ta yɩda tʋʋm sõma masã la yẽ wala kõ tʋʋm sõma yaa tʋʋm wẽna b sẽn bus foom n sɛr n dɩk yir sora tʋʋm wẽna n lebg wa kẽes masã wa vel foom n ta fo sʋk n kalf n gẽ tɩ nemsã tõod fo tɩ f pusgi fo wuk masã n pusg aya lebg rẽgd yaoogã pʋgẽ masã foonos tʋʋm masã sẽn na n bãngre d zoe wẽnde tɩ d kolga loor d kolga loor bat ka rat loogd me d kolga loore fo sã n zĩn tɩ b yaa t'a yʋʋm tɩ nu t'a yʋʋm tɩ soobe digd tɩ sopoe fo f me tagse mo ne tʋʋm sõma la f ra ket n zĩimda la yaa tõnd la tẽng n dãmba tõnd la tẽng n biisi tõnd yaa tẽng n kama fo tẽng n taa wẽnde a tẽng n biiga malakal maut la tẽng n biiga f rab tɩ f ka rat t'a tak fo loo laasre yẽ la tẽng n biiga ẽn zĩ yaa tõnd yaa tẽng n kamba bãmba yaa sãamba bãmba yaa sãande la hawla la quwwata wa nasalullah sã n woto bɩ wa tɩ d na n taab n kos wẽnde an yamunna alayna bitawba t'a maan ne maan kõ tõnd tɩ tuubi wa yuti tɩ kulubna n nakd sũwã min al-ghafl fi l-bahi yaam yaal yaale ayuha almuslim yaa foma alislam da belgs meng nos vɩɩmã la rɩk fo vɩɩmã n belgs menga fa kulli man alayha faanin sẽn be dũni gil fãa na n saame wẽnne yeel kulli man alayha faanin sẽn be dũni fãa na n saame wa yabka wajhu rabbika zal jalal wal ikram sẽn na n kelde a wẽnda yetã la ninsaal tʋʋm sõng bal n keldd fala tagtad bi sihatika la rɩk fo laafẽ fo sẽn tar laafẽ n belgs meng ye fala budda yawman an yamrida minka ljusman sikka be tɩ fo n tar laafẽ n tar yẽn kɩdem ne wã raarem be ba tɩ fo na n yik y beoog tɩ b yetɩ f ka laafɩ a ka laafɩ a yika bãag yʋngã yaa ning be bãk n kell n loog ne fo raa ning bs gãba n tar yãneg n gũudf loogd daare da rɩk laafã n belgs menga tɩ neb n gãand n yik y beoog n yaa bãag dãmb raa ning bo bul n loog laasde wala tafra bisababika da rɩk f ra sãnna ra sãmba wa n zɛl dãmbã da rɩk f ra sãnna n belgs meng ne tõnd bedda sãn zug rũnnã tõnd bedda sãn zug tõnd dat la tʋmda da rɩk f ra sãnna n belgs meng yaa fama tafi illa wa sitat al-kuhlan fo ka na n bãng la fo menga wa lebg nin-kẽeme n tikd da saade ra sãnemã fo ka na n bãng la fo wa tikd da saare ka fo yam ye yãmb y nabi musa sẽn yi misr n zoe n kẽng madian y mi tɩ kera tafsir moẽmã sẽn wilg musa bani israel dãmb neda a firaon dãmb yaa kibti rãmba musa yi israɛla n wa misra
bam budala bam la shama nambo no bam ka te shamba wa Musa ram da ya Egypt shamba te tengaram la Fir'aun da ma bam la bon te kibti a Fir'aun da la tengaram la bamba shamba la be Musa ram to bol bam te Israelian ba den bam wa Misra Musa wa yi ko mi bam ne la yemre ne tenga ne zabtaba habtaba Musa ta pass zabara sanne ta tomda ne ni kan ye bura tomda le nunu ta le man ajana nki ahin kiwa Musa me zeme to sengaram ge ne ni ho ya ndran ko Musa han je be ha ale ti mi kam ti ne ni hin zabane tenga ne dama ti pa ta bin kiwa ale hin zabane ne ba pa be ta Musa yan ye la fo te dam de fo me yi tengaram fa ne pambi jamais faut la jabra ne da man tan son fo ta sabki e fo lay bunna le jabra ne da fo me yi tinga fa ne rodo ne da me han wo mo to mam tam ti Musa la ton wen ya wa ko ne da zam ti ne re yela fo kuma ndabran ta zam la kan da ton kuma ndunna ma han a ne no lon je de to tinga ade ko ya ne da zam ya Musa to bod Musa na ko to Musa na je yi Misra yi Egypt tin Madian timik nabi Shuaib bebe kito ya wo tafsir mo ma to hanya dan Musa ti jindabe yu ngani mbi ayu mpiga nabi Shuaib bebe Shuaib ka bi pulul le fulun kwa to fuli tarikna alqal fo nan gura mam dumsa runga han do ti rawa fo so han do ti para ma men so shada da taklade runga han do ti rawa fo ma Musa so a han do ti shatra ke shatra ya mami so ti Musa sidna ngulum sa yo mani mbi yon piga ndo fa ya rawa ni ndo te ya rafa Musa so ya para ya so ay so yo ma ho anta tak Musa le ma ha wat Misra ne rumsa la para han fuda wala shada da yelam sana ngulum sa yo mani mbi piga la fudno bi so ay be pugula Musa han yikne faga ma hana rumsa watuma awan shiga wannan tuba malaka Jibril to shok Musa na yiwa me nabi Shuaib yelame kin je hala sharta hande ro wa yakala sharga yen ndu do rumta Musa kin je hala sharta gore ta yakala sharga ninga ahan yi nabi Shuaib yelaya ya ba adam da shahada la woto ya ba adam yi arzana ne da shahada ninga la woto wannan fa nyeri kin hankin la sala hanta ya tira handi ti la sala ante hi tiga bi hulita tanga ta rumsa wabi ya yung la ken de tawer na ngande handi la sala kala to le ba ro nguru tane rum sa ngane pa kila sala be den won so ko nabi Musa ya ma fi yami ka ya Musa wala ka jaado ho to ti Musa ya hiya asaya yam da sale atawaka bi hatam taren tikde ya wa ho biha ala ghanami lam talum tabad tibizon ko tom domsi wali fiha ma'arib ukhra aliman tara yella to tum fanan to ne kai asara yella to tum fanan to he ren nabi Musa hawa ya yara sa tum taren tikidon niti Musa tara yon pistala yo akani kiemwa la net hawa anti ya so fa fo atum ba ha ne la sa don ngora hana yi woko fo den tikido la sa ila yi wadi fiha ma'arib ukhra yala tabin nan bebe ngora ha woko na wakatin kene den de tikida sa sanna muem sanna me yelo تولي فيها معاد الأخرى يم يا بوم بتو كموين بمي يا بوم دين لا يند كلا شعفان يا موين لين ويلجم دفوه وانت وولو بوم فا نا كين أنا شعبان فهم تقول نهر سنة إلا وشيد أطف الكحلات فاتن كين أنا شعب بيدقوا في المغني دنوا زادبان تقوم هي يرسم لون يامنا القرآن وقامه وام هي شاملون يا ون النبي صلى الله عليه وسلم قام لله القران يا كتاب الله وسنه رسول الله وين قام لا ون النبي صلى الله عليه وسلم قام بيد كاد وين هم قوم نيم دان تورون دار كاد النبي ما هم قوم نيم وليدا تديكلي ان كاندد من لا تان تومنا تلا باه نير ولا ما نشغل سونغ ولا بيمن لونغ ولا وام باه لونغ ولا بيمن ايمونغ ولا أمباه الإيمان
ولا قون زمان أنخره ولا قون دسام أنخره جندما ولا وغل غبيا ولا باسو بركة هقبا ولا مانو بركة ولا بركة كمان خبا ولا جيمس بن بشيدبا تنgal damba wala gubun khodo wala guten men ko tengal damba wala gudina to dama khodo wala gumona na cuisine bilon khodo barakallahu li wa lakum fil qur'an al-azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikr al-hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'il al-muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. أما بعد اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أذل الشرك والمشركين اللهم دمر أعداء الدين اللهم أنشر الإسلام والمسلمين اللهم أنشر الموحدين في كل زمان ومكان اللهم أنشر من نشر كتابك وسنة نبيك عليه الصلاة والسلام اللهم ارزقنا عملا بكتابك وسنة حبيبك عليه الصلاة والسلام اللهم أرنا الحق حقا ارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وعيوننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.